Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, bangso alam arjan along ilitum chethan nang, Russia lapen ke Ukraine aron aputhak. Kopi pusi alanglitum non an seme ron jut un-edetlo. Alanglitum ron kecheng, alanglitum angbong ron kedo lake non alom chot lapu kali, ajir dingpiklo. Sitame non pu seme chepajut thekthe. Russia atum abang ke peace talk mate lamdon kachetokji aphan ning hanglo. Sitame Ukraine atum abang ke kroikre mate aning hanghe. Kopi pulo labangso alam seme ilitum chethan ponnang. Non he jong sitame la August 30 arni, halabangso arni Russia atum Ukraine anat tengkhenglo. 500 plus drone pen tengkhenglo. La chot ta kalilang, missile pen sitame lolang. Hadak pen an ahem ke virlap. Ilitum ron alam abang ke arju pon longbomlo. Lapen ke film along sitame lang ponlo. Lapen ke film, ron a-film pulo tangte lang sitame langmepik. Sitame reality abang ke hadak kemesen ason thangnat sitame ave hadak. Kaphere katherik pen loksi doji. Lapen ke hemrit sitame virklungji, kecho mo ave, kejun mo ave. Nanglitum hala Gaza along sitame thek pon longji. Hadak osomar pen danglok. Hadak kecho mo ave, kejun mo ave, kedo mo ave, lason lo. Ukraine lapen ke Russia atum aron kecheng lake ajir dingpiklo. Aphrang ke la Ukraine atum sitame la USSR mate la Russia atum pen isivetlo. Sitame aphi 1991 aphi Ukraine atum abang ke hadak dodundedetlo. Alanglitum la Western countries mate NATO atum amoksi dodunji pulo. Lapen ke ahok ahak ta alanglitum hadak pen ke chekakdun pulo. Lapen ke lapu NATO anatsi kedunji aphansi alanglitum matha ponlo. Amatsi halaso alam abang ke Russia President Vladimir Putin alang abang ke aning hanghepin. Asap sitame aning hanghe. Alangli abang kaike sitame Ukraine anat ke-control longverji aphansi kematha. Sitame lapu anat Ukraine atum abang ke hadak pen kechepajok bisi ning. Amatsi alanglitum angbong chetengkheng doverlo. Lapen ke Ukraine atum aphan abang ke la NATO atum abang ke rapdunbomlo, USA atum sitame rapdunbomlo, prekjam prekjam. Ron ahut kachedanji ason an sitame pidunbomlo. Isi thetan aron kecheng lake, alanglitum angbong ron kecheng lake 2014 aningkan lo. Hadak Crimea lapen ke Donbas along sitame kachetengkheng dolo. Athe Ukraine atum abang hadak a-president, la Ukraine along a-president lo, alangli men lake Viktor Yanukovych pusi pulo, alangli ke inut pro-Russian pusi pulo. Pro-Russian pulo tangte alangli ke Ukraine alongsi kedolo, Ukraine a-president lo, sitame alangli abang ke Russia anatsi support rong. Russia atum aphansi alangli aning samrong lapen ke Russia atum aphansi dak nangparulji aphansi alangli ning hangrong. Laso ajoine si hadak arat atum abang ke thurpaklo. Lapen ke alangliphan hadak arpu pen pasuntuklo, bangso president aphan. Amatsi kejutsi abang ke bangso president abang Russia si katjui, katnangjuilo. Kyiv mate KYIV, halaso adim si monit atum chesonglo. Lapen ke alanglitum un sitame unlo. Sitame bangso president aphan pasuntuk ajoine Russia atum abang ke aning pungpiklo. Amatsi alanglitum Russia army mate Russia soldiers alanglitum aphan Ukraine along padut choklo. Patengkheng namdutlo. Crimea pu adet. Amatsi Crimea adet sitame alanglitum chirai bor-idetlo, Russia atum abang. Lapen ke hadak Ukraine along malo isi Donbas pu do. Hadak sitame pen ana Russia atum do hadak. Russia alam kaningje atum do. Lapen ke halahai atum aphan abang ke Russia atum si kerap. Alanglitum aphan hele punon pini penak ron ahut kenangji ason an sitame pidunlo Russia atum si. Amatsi halatum ta ladak Donbas along abang ke hur pachudutlo, tengkhenglo. Hadak Donbas along sitame ron dokoklo. 2014 pen 2021 an angbong ko-an asuri asuri amonit hadak thinanglo. February 24, 2022 aningkan along abang Russia atum abang puthot Ukraine along capture thuji pu aphan mathalo. Alanglitum la Kyiv pu adim abang ke capture damdetpo pulo. Amatsi alanglitum tengkheng damlo hadak. Alanglitum penang an adim ke tengkheng damlo. Nani military base along sitame tengkheng damlo. Nani airport along sitame tengkheng damlo. Lasonsi prekjam prekjam a-city along sitame tengkhenglo. Alanglitum ketengkheng lake nani Belarus anat pen sitame tengkhenglo. Lapen ke Russia border ahin anat pen sitame tengkhenglo. Lapen Crimea ahin anat pen sitame Ukraine anat tengkhenglo. Laso pusi Ukraine atum sitame chesongdundutlo. Russia atum aphan nangpa-capture longledetji aphan. Alanglitum aphan kerapdun abang halaso ahut USA pen sitame pen an rapdunlo, lapen ke Europe pen sitame pen an rapdun. Kenangji ason an sitame pidunlo. Lapen ajok halatum sitame mate Russia atum sitame capture un-edetlo Kyiv adim abang ke. Russia atum Ukraine along mate labangso Kyiv along capture detji aphan ke bor-ipiklo sitame Ukraine atum ta chesongpiklo, chesongdundunlo amatsi hai un-edet amat alanglitum sitame chedam nanglaplo. Sitame la Bucha pu adim abang ke BUCHA, Bucha pune pine. Halaso adim abang ke pen an ason ke hem rit sitame hingno laplo. Ajat industry factory lahai an sitame hingno laplo. Ap laplo, phalangno laplo. Russia atum Kyiv along ke-capture-ji pu akemang mate a-dream abang un-edetlo. Alanglitum hadak cherai dam un-edetlo. Amatsi alanglitum puthot target thulo Donbas along. Donbas along sitame alanglitum puthot tengkheng dam thulo. Mariupol pu a-city along abangke hadak ke virlaplo, hingno laplo, hem rit sitame hingno laplo. Lapen ke halaso ahut la Ukraine atum abangke puthot la Donbas along adhek a-part along abangke la Russia atum cheraidet adim abangke puthot alangtum recapture thulonglo. Halaso longni adim amen lake Kharkiv lapen ke Kherson pu la longni adim abangke puthot alanglitum che-capture thulonglo. Recapture ke-unlo sitame alanglitum ko-an ajir keding ansi alanglitum hadak do-unpo. Laso question sitame dokoklo. Alanglitum abangke damjuilo, Russia atum abangke damjuilo, halaso ahut abangke. Sitame alanglitum a-tactics, mate alanglitum a-plan ke lalo, puthot halaso adim missile, drone pen tengkheng thupo. Lasonsi alanglitum unthik hapunat missile lapen ke drone sitame pangjarlo, tengkheng thulo. Alanglitum ke-target ke lake monit atum ahem an sitame target lo. Lason thakthaksi hadak me lang along an sitame alanglitum tengkheng damlo. Water supply along sitame tengkheng thulo. Lason thakthaksi Nama power plant kedo along an sitame alanglitum tengkhenglo. Jongsi current avelo pulo tangte, me lang hingnolo pulo tangte, hadak atum isung pu alanglitum chinilotsi lahai adimsi alanglitum tengkheng damlo, Russia atum abang. Halaso aron ahut lake kangsam ahut, amatsi hadak ke ingting thirlo lapen ke monit atum hadak pen an ke aduk dolo, kangsam pen sitame alanglitum chechak nanglo, lapen ke lights ave, current ave, ingting klaklo. Ukraine atum sitame dojoijedetlo, alanglitum sitame puthot counter attack pithulo, puthot alanglitum tengkheng thulo. Amatsi pupu sitame pen an amonit abangke virkok. Ron kachedanji abangke akaprek atum sitame bangso aron along kesungdun nangji abangke lake hadak adet amonit atumsi sung nangpo. Lake itum kadokave sitame chinilo. Lasi non het jong la August 30 ajo along pusi pu, halaso ahut abang puthot Russia atum abang Ukraine nat tengkheng thulo. Largest attacks ever pu alam do non adihu abangke. Mate penang an ke mate ke-ongneilo, ketengkheng ke-ongnei ke non adihu. Nanglitum mathatha 537 drones pen tengkhenglo Ukraine anat. Lachot ta kalilang 45 missiles an nanglolo Ukraine anat. Nanglitum mathatha jongsi la 500 pen abat a-drone jongsi hadak Ukraine adim aklong jongsi klodam longlo pu asonte penang an ke virkokji, lapen ke missile loksi 45, isi isi a-missile alongsi ko-an damage phalangno un. Lasi non la 45 missiles an kelo ke lake penang an ke virklungji Ukraine atum sitame. Sitame non along abangke technology ahin sitame advance piklo. Penang ason abangke khangdun lap un. Lasi penang an ke Ukraine atum sitame lahai a-missile punon, lahai a-drone punon khangdun laplo. Khangdun lap pu abangke kali, adhek abangke khang un-edetlo. Laso apotsi la Zaporizhia pu adim abangke penang an ke klodamdetlo, lasi inut abangke apran damjuilo. Lason thakthaksi lapunat abangke 28 bang 28 abangke alanglitum injured detlo. Hadak la power plant mate la current supply adim along sitame katengkheng ajoine 25,000 ahemtun abangke current avedetlo, ingting klaklo. Bangso tengkhengdet pen aphi NATO atum abang sitame la NATO along prekjam prekjam a-country atum do, a-military isi a-group lo lake, alanglitum sitame jet plane abangke ready lo, tebok terai si dolaplo. By chance la-an sose Russia atum jongsi tengkheng thulo pulo tangte la NATO along kedo country atum an sitame cherap paksi alanglitum sitame puthot Russia nat tengkheng thupo. Lasi phere memelo jongsi NATO ta fully involved dundetlo pulo tangte ron kedoji abangke thetanlo. Athe alanglitum non sitame Russia atum jongsi nangtengkheng bomlang pulo tangte alanglitum bangso a-jet fighter pen sitame alanglitum sitame tengkheng thupo. Ukraine atum sitame dojoije, alanglitum sitame tengkheng thulo, alar chihui thulo, alanglitum oil refinery hadaksi tengkheng damlo, longni adim Krasnodar lapen ke Samara pu adim. Hadak jangthu adim jongsi tengkhenglo pulo tangte lake me cholappo, ilitum kadokave sitame chinilo. Si halaso ajangthu adim sitame alanglitum tengkheng dam ponlo. Lapen ke bahari amelo hadak sitame penang ke me cholo. Lapen ke lapunat Ukraine nat sitame penang hem ke virlo. Si nanglitum news media along thekpon longji, alanglitum hadak firefighters atum abangke kepamepdun loklo. Ukraine atum abang lapunat NATO nat dokok ajoine alanglitum hadaksi alanglitum jirpo chibi ajoine alanglitum aphan United States mate USA lapen ke Europe adet atum alanglitum aphan kenangji ason an sitame pidunlo. Alanglitum aphan la ron kachedan ahut risim kenangji ason an sitame pidunlo, nane air defense system sitame pidunlo, lapen ke even tangka an sitame pidunlo. Lason thakthak si Russia atum aphan sitame Iran lapen ke North Korea atum abang rapdunbomlo. Kenangji ason an, risim ason an sitame pidunbomlo. Non abang ke kopi pusi alanglitum angbong ron chepajut un-edetlo. Peace talk kopi pusi do un-edetlo pu Ukraine atum abang ke alangtum adet abang ke chinghon pame. Nane Crimea sitame aphrang ke Ukraine alongsi dolo, Donbas lahai sitame lo. Penang adim abang ke Russia atum abang capture detlo. Lasi Russia atum abang ke lake capture tang adim abang ke puthot Ukraine aphan chipi thu ingtungtelo. Lasi Russia atum abang pulo peace talk donang pulo. Sitame Ukraine atum abang ke aning anghe. Athe Russia atum abang ke la elong longni abang ke control detlo. Lasi alanglitum abang ke hadak pen dam nangpo. Puthot chipi thu nangpo. Anlo pulo tangte peace talk donang pulo. Amatsi alanglitum angbong abang ron abang ke jut un-edetlo, peace talk abang ke do un-edetlo. Ukraine atum abang pulo, nelitum adet, nelitum alongri asap sitame dak nangtum aphan ke adim ave pulo. Lapen ke hala Russia atum abang ke la ke control tang adim an abang ke lake netumsi control po pulo. Ukraine atum abang ingtang kringsi chesongdunlo. Sitame bangso pen ajoksi pen an abang ke alanglitum sitame virkoklo, pen an a-city, pen an adim, pen an amonit atum sitame apran dam nangkoklo. Lapen ke pu Russia jongsi ilitum langdamlo pulo tangte alanglitum ron kepangtonji aphan abang ke heloving alam lang. Athe peace talk Ukraine atum sitame kroikredet. Lasi non amat ke, non amat a-situation ke Russia lapen ke Ukraine aron abang kangtonji aphan abang ke heloving lang. Kedamtang sitame ilitum thekponlonglo, Donald Trump alangli ahin pen sitame peace talk donon, peace talk donon pulo. Sitame Ukraine atum aning anghe. Lasi ron lapen ke monit atum kachebong ke isivetlo. Athe la-an sosesi aning chesobompo. La-an sosesi chelangselet bompo. Ajir ding-ong chelangselet ongpo. Komane inut bak ke arum dodelo pulo tangte bangso aron abang ke jutpon un-elo. Ukraine atum alanglitum abang la Russia atum ko-an ma ke capture adim an abang ke to nangtum control det non choklo, en det non pu ningjejelo pulo tangte labangso aron ke jut un-elo. Neli kematha ateng pulo tangte. Kalilo pulo tangte hala Russia atum abang to netum capture tang adim an abang ke netum hadak pen ke che-withdraw lapu netum abang hadak dodelo. Nangtum le hadak che-control non pu jongsi ningjedetlo pulo tangte lata chokji, lata peace talk ke dopon unji. Sitame hala Russia atum abang sitame aning anghe. La Crimea punon, Donbas punon, lahai adim abang ke puthot Ukraine atum aphan abang ke chipi ingtungte. Lapen ke lapu na Ukraine aphan jongsi langlo pulo tangte alanglitum lahai adim abang ke la Russia atum abang ke pa-control ingtungte. Lasonlo, laso apotsi alanglitum angbong ke chetontedet. Lason thakthaklo ilitum monit atum sitame ke chetonte ason dopik. Jongsi komane ihin nat abang jongsi kroidun hophe pulo tangte lapu pu chepangsamji aphan abang ke sungpik. Si bangso video along neli la-ansi nanglitum aphan than damchotpo. Kevangjilang arni ilitum kaprek kaprek alam aphuthak puthot chethan thunang. Dome thakme, kardom.